järgmine esineja ei vaja pikalt tutvustamist kõikidele magusasõpradele. Ma kutsuksin siia Rasmus Räski, kes esindab Lamud, ehk siis ökojäätist, Eesti enda esimest ökojäätist. Ja Lamu on küll suhteliselt noor ettevõte, 2012 see asutati ja ma saan aru, et tootma hakati 2013 alles, aga see bränd on väga tugevalt juba praeguseks eestlaste jaoks kinnitunud. Ja suur osa kindlasti lisaks sellele väga maitsvale sisule on ka pakendil. Ja Rasmusel on nüüd võimalus rääkida täpsemalt sellest. Aitäh. Palun. Tere. Ja minu nimi on Rasmus Rask. Nagu öeldud, paar aastat tagasi oma sõbra Priit Mikkelsaarega me lõime sellise ökojäätise brändi, jäätise vabriku, mille nimi on Lamu. See on Eesti esimene ökojäätis, mis tähendab seda, et me kasutame toorainaks ainult 100%-liselt tunnustatud mahetoorainet. Kui te küsite, et kuidas meil täna läheb, et meil läheb hästi. Aga see ei ole see, mida ma täna teie juurde siia tulin rääkima. Ma saan aru, et see põhjus, miks me siin oleme, et me ei ole nagu päris klassikaline disaini keskne ettevõte, on see, et sellel EAS-i konkursil, ettevõtluskonkursil Lamu nomineeriti 9 aasta disaini rakendajaks. Ja millest mina saaksin rääkida, on eelkõige see, et kuidas me disainisime Lamu jäätise pakendi. Et noh, pakend on võib-olla see klassikaliselt kõige rohkem see, kus kohas siis nagu me disaini saime rakendada. Ma pean kohe ära ütlema, et ma olen seda lugu juba korra rääkinud. Et see oli üks teine konverents, kus ma pidin rääkima Lamu loo ja siis ma keskendusin eelkõige sellele pakendi saamise loole. Seetõttu, et mõni, kui te olete mind juba varem kuulnud, et siis lihtsalt te peate vabandama. Ja mul oli nagu mõtlesin selle peale, et äkki ma saaks mingi teise loo rääkida. Aga kuna meil on ainult üks pakend, ja siis mul ei ole seda teist lugu. Et siis mul on ikkagi sama pakendi lugu. Et ma räägin ikkagi selle loo ära. Et see võtab umbes 15 minutit aega. Nii. Et kui me jõudsime nagu sellesse faasi Priiduga, et nagu see idee hakkas juba nagu formeeruma ja olime Itaalias käinud ja vaatan neid erinevaid jäätise masinaid, et siis me istusime maha ja mõtlesime, et me paneme kirja need nagu põhiväärtused või põhimõtted, tõed, mida me koos selle äri kasvatamisel edasiviimisel tahaksime rakendada. Ja see oli 2 reeglit. Et üks reegel oli see, et teeme kõigepealt asju ise. Teeme nii palju kui võimalik ise, pusime ise, et saame sellest ärist sügavuti detailides aru, et enne kui me lähme nagu abi küsima, me oleme ise veendunud, et me siit kaugemale ise edasi ei jõua. Ja ma arvan, et tänaseni see enam vähem nagu on toiminud, see põhimõte. Ehk me teeme kõik oma retseptid ise. Mina olen see, kes käib laupäeviti vabrikus ja pusib nende erinevate retseptide kallal. Me toodame ise. Ja me turustame ise. Täna me oleme välja viinud ainult osaliselt laiali veo või logistika osa, oleme sisse ostnud nii-öelda. Aga teised asjad me teeme ise, on ju. Et see oli esimene reegel. Teine reegel oli see, et kuna mina olen oma loomult selline suure südamega inimene, on ju, siis ma tahtsin, et me kaasaksime palju inimesi sellesse protsessi, et me areneksime koos oma sõprade ja tuttavatega ja küsiksime nende arvamust ja küsiksime hästi paljud inimeste arvamust. Et oleksime selline avatud platformiga nii-öelda koos loomise ettevõtte. Ja Priidule ka see idee väga meeldis. Et see oli meil teine põhimõte, et me pusime ise ja kui me ei saa hakkama, et siis me küsime teiste inimeste arvamust. Et see on 2 põhimõtet. Et kuidas meil siis nagu läinud on, et kuidas me neid põhimõtteid rakendasime. Meie esimene ülesanne oli välja mõelda nimi. Startupide puhul nimi on kõige olulisem. Kui sa hakkad mingid ettevõtte tegema, siis see, et mis toode sealt tuleb, see on nagu teine asja, aga kõigepealt tuleb nimi välja mõelda. No meie praktiline vajadus oli tõepoolest nimele kõigepealt keskenduda, kuna noh, et selleks, et jäätist müüa, sa pead panema ta pakendisse ja sinna peale mingi nime kirjutama. Ja et enne, kui sa hakkad seda pakendit nagu välja töötama, siis peaks see nimi olemas olema. Sellepärast tuli nagu nimest alustada. Rakendasime oma 2 põhimõtet. Kõigepealt
pusisime ise. Panime mingisugune 4-5 nime paberile ja meil algul oli selline tunne, et selles nimes, kuna me teeme ökojäätis, et seal kindlasti peaks olema mingi viide mahetootele või ökotootele, et inimesed aru saaksid. Et siis meie esimesed nimed olid, seal oli BioBio ja BioLeo ja oli BioNeer, mis oli minu lemmik, mis oli mahevabrik, oli veel üks nimi. Ja, no mingi 4-5 nime. Ja siis me võtsime kätte ja saatsime need nimed hindamiseks oma sõpradele, tuttavatele. Mingi 20-30 inimest. Saatsime ära ja siis oli tükk aega vaikus. Lõpus, kui esimene vastus tuli, see kõlas midagi sellist, et Rasmus, ma vaatasin need nimed läbi, et väga toredat, aga teil mingid paremaid nimesi ei ole või? Et äkki nagu natukene nagu mingit loomingulisust sinna sisse panna või? No, et äkki vaatate edasi. Et järgmised vastused enam nii viisakad ei olnud. Et sisuliselt meile öeldi, et teie nimed on nürid, igavad, vaimuvaesed ja et lõpetage ära, ärge toppige seda öko ja smöko ja peod sinna nimelt sisse. On, et see lihtsalt ei kõla. Et see oli meie esimene õppetund. Et nimi peab kõlama. Et nimes ei pea olema ilmtingimata ära öeldud, mis tootega tegu on. Või kui odav see on või kui kvaliteetne see on. Et nimi peab inimestele lihtsalt mingid emotsioone tekitama. Ta võib, inimesed võivad vihata või armastada, aga see on igal juhul parem kui see, kui see jätab need ükskõikseks. Et kui me juba järgmise nimekirja nimedest kokku panime, siis tegelikult saatsime välja, siis me teadsime, et see on see nimi, mis me valime, Lamu. Et see tundus meie jaoks piisavalt ajuvaba, et usaldust ja tähelepanu äratada. Ja kõik, see nimi ei võitnud nagu suure ülekaaluga teiste nimede üle. Aga need, kellele see nimi meeldis, nad väljendasid seda hästi kirglikult. Ja see oli väga hea märk. Nii et sellega nime puhul meil see esimene ja teine reegel, et me kõigepealt pusime ise, siis küsime inimeste käest, nagu hullult hästi toimis. Ja siis me järgmine ülesanne oligi, jõudsime siis pakendi juurde, et me peame pakendi välja mõtlema. Kasutasime esimest reeglid. Hakkasime ise pakendit joonistama. Kuigi meil on Priiduga üksteise käekirjadest isegi raskusi aru saada, siis ikkagi mingi esimesed nagu roosad mummud ja mingid lehmad ja need me joonistasime ise. Aga no see tõdemus tuli suhteliselt kiiresti, et äkki on nüüd nagu see koht, kus kohas võiks nagu professionaalide abi paluda. Ja mis me siis tegime oli see, et me valisime välja 3 reklaamibrood ja saatsime kõigile briefi, ütlesime, et meil on selline toode tulemas, sellised väärtused, selline iseloom, et palun tulistage visandeid. Et me anname teile 250 eurot, meil oli nagu väike pisikene eelarve selle jaoks, et me anname kõigile teile 250 eurot, kui te saadate vähemalt ühe visandi meile. Et me saime kokku 7 visandit ja kasutades reeglit nr. 2, me saatsime selle kohe edasi oma sõprade tuttavatele hindamiseks. Me ei öelnud, milline visand oli milliselt reklaamiproolt. Seda üllatavam oli, et see tulemus, mis tagasi tuli, et 3 kõige lemmikumat visandit oli tegelikult disainitud ühe sama disaini büroo poolt. See on Eesti esimene pakendi disaini agentuur Core. Ütlesime kõigile teistele aitäh, maksime 250 eurot ära ja läksime selle tööga edasi Core'iga. Et sinna maani oli nagu hullult hästi läinud. Noh, me olime nagu oma põhimõtetes kinni pidanud, me olime saanud selle rahva kaasamisega 3 väga head pakendidisaini. Et mis võiks minna halvasti, mis võiks minna valesti. Aga saab. See oli meile lihtsalt nagu see inimeste kaasamine oli annud nagu nii palju julgustust, et me siis mõtlesime seda, et äkki me laseme neid pakendidisaine hinnata ka inimestel tänavalt. Et noh, et kui juba mida rohkem nagu inimesi kaasame, seda parem on. Et mis me siis tegime, oli see, et lõpuks meil oli siis nagu kaks pakendidisaini ja me läksime, siin on minu esimene slide, see on Biomarketi pood, see oli see koht, kus me esimesena tahtsime jäätist müüa. Me seadsime üles seal lava ja lavale seadsime karbi alla 2 pakendi varianti. Üks vasakpoolne on, mis tegelikult nüüd ka nagu pakendiks meil jäi. See on nagu nii-öelda tahvli, kriidi tahvli motiivil, suurte valgete käsitsi kirjutatud tähtedega, suurelt lihtsalt Lamu.
ja mõned mingisugused tobedad joonistused on seal juures. Ja teine on nii-öelda selline tugev alternatiiv, selline pikantne, mida me ise mõtlesime, et see võib nagu olla see nii-öelda see eriline, see must hobune, mis on siis nagu sellisel tumehallil taustal selline Rubenslik, hästi korpulentne daam, kellel on ainult väike sallikene niudel ja kes meelalt vaatab jäätise pokaali poole. Need olid meie kaks varianti. Ja siis me tegime nii, et kui inimesed tulid poodi, siis me ütlesime, et tere, me sooviksime teie arvamust meie uue jäätise pakendi hindamisele. Ja enamik inimesed olid nõus. Nad tulid selle leti juurde ja siis me võtsime niimoodi hopsti, võtsime selle karbi pealt ära ja ütlesime, et palun öelge, milline teile spontaanselt meeldib. Milline kumnist meeldib. Ja algus läks väga ootuspäraselt. Kui 60 inimest olid vastanud, siis enamik neist ütlesid, et neile meeldib see parempoolne. See lamuu, nad ütlesid, et see lamuu meeldib meile. Ja see oli minu lemmik ka ja ma tundsin ennast väga hästi. Et, mis nad siis, no ütlesid, et vaat, see on selline, noh, selline selge, lihtsa disainiga, kohe aru saada, mis sinna peale kirjutatud on. Ja see teine neile ei meeldinud väga, see Rubens neile ei meeldinud. Nad ütlesid, et see on nagu imelik ikka, et nagu jäätise karbi peab olema paljas naine, et kuidas ma selle oma lastele nagu ostan, et see on väga imelik. Me võtsime kuulda, jah, väga hea. Nii. Aga siis nagu kohtus märkusi ka selle kohta, et see lamuu, noh, see number kaks või parem pool, et see on küll väga hea, nii, aga kas ta peab nagu must olema, et äkki prooviks mingi teise, nagu mingi lõbusama tooniga, et jäätis selline emotsionaalne ja soe toode või isegi lõbus toode, et äkki võiks nagu mingit nagu helgemaid või soojemaid toone kasutada. Okei, okay. Mida aega edasi, seda rohkem tuli selliseid märkusi just nagu selle tonaalsuse kohta. Ja siis me mõtlesime, et äkki tõesti, et äkki on nagu küsimus toonis, et äkki me saaksime veel parema jäätise pakendi, kui me muudaksime selle tausta tooni helgemaks või värvilisemaks. Läksime koori ja ütlesime seda, et kuule, proovime sellist asja. Et see Rubens ei toimi üldse, aga teeme niimoodi, et muudame selle tausta, see oli all, muudame selle lillaks. Sükseks nagu erk lillaks. Et vaatame, mis juhtub. Noh, nad tegid ära selle, andsid meile tagasi. Nagu see käis hästi kiiresti, visandasid ära, me läksin koopia kolme, printsin välja, panin uue selle ümbrise, olime poest tagasi. Järsku tulemus võrdsustus. Inimesed hindavad lillat, Rubensit täpselt sama palju kui musta tahvliversiooni. Ehk toon mõjutas inimeste arvamust. Lihtsalt sellega, et sa vahetsid ära, alli tooni panid lillaks ja inimesed hakkavad järsku ütlema, et kuule, see täitsa hea ju. Et tühjasest naisest päris hea pakend. Siis me läksime uuesti koori juurde tagasi, et kuule, et siin on mingi asi, et äkki me oleme midagi mööda pand, et äkki me peaksime ikkagi selle pakendi tegema sellist tooni, mis nagu inimestele meeldib, on ju. Siis kui Jaanus Veerberg, kes siis on nende partner, seda esimest korda kuulis, siis ta esiteks tükka aega vaikis, siis ütles, et kallis Rasmus, aga siis läheb ju selle tahvli motiiv kaduma, kui sa vahetad selle musta tahvli mingi teise tooni tahvliga. No aga ma ütlesin, et jah, aga et kui me ei saa nagu ignoreerida seda, kui inimestele meeldib rohkem lille, siis me peame proovima, et äkki tõesti toimib, on ju. Okei, ta oli nõus. Ta muutis selle musta tooni, sellel tahvli versioonil ka lillaks. Panime tagasi järgmisel päeval. Jah, ja lilla toon võidab. Must, tähendab siis lilla, lamuu, selle number kaks, võitis jälle selgelt. Ja mida teha? Et kui lilla on parem kui must, et siis peaksime võtma ju lilla. Siis me läksime uuesti, saime kokku ja tutvustasime koorile oma testimistulemusi. Siis nad ütlesid, et me võtame väikse pausi, võtsime pausi, see oli käis nagu tõesti mingi kahe päeva jooksul kõik. Ja siis kui nad tulid suitsupausid tagasi, siis Hannes ütles, meil teine partner ütles, et teate, et te olete täielikud idioodid. Et me saime aru, et te tahate pakendit, mis soovib teie tootega, mis soovib teie brändiga, mis soovib teiega, teie iseloomuga, teie väärtustega. Et kui te oleks meil ülesandeks annud, et tehke pakend, mis meeldib inimestele, siis me oleks teinud selle pakendi. Et me oleme kogu aeg, me teeme igapäevaselt neid pakendid, mis meeldib inimestele. Et kui te tahate, me teeme sellise.
ja meie jaoks tundus see nagu hästi võõras, et kui noh, tegelikult ju noh, me ju teame, mis me tahame ja kui ühtepidi ja kui me lähme ja küsime inimestelt ja näeme, et nende arvamus liigub kuskile suunas, et noh, seda peaks nagu arvestama, on ju. Ja mis nad siis tegid, oli see, et nad disainisid nagu sellise pakendi, mida nemad siis nagu igapäevaselt teevad, on ju. Ja vaatame, kas oli see pakend siin ka, on ju. Ma ei paista võib-olla nii väga välja, on ju. Aga mida Anne ütles, et milline näeb välja nagu see pakend, mis rahvale meeldib. Rahvas tahab, et jäätis pakend oleks värviline. Mida värvilisem, seda parem. Võiks olla palju värve. Teine asja, mida rahvas tahab, et jäätise pakendil oleks näha, et seal on jäätis. Jäätist peab näitama jäätise pakendil. Ja kolmas asi, lisaks jäätisel peaks näitama, mis jäätise sees on. Et kui jäätis, on maasika jäätis on, siis peaks olema maasikat ka jäätise pakendil. See on see, mida rahvas tahab. Ja noh, meile tundus see nii aige, nii tobe ja nii väärastunud see mõte on. Ju. Ja see no, tõesti nägi väga, väga tobe välja see pakend, et kogu see algne kontseptsioon oli kadunud. Aga okei. Okay. Ma olime nõus seda testima. Me võtsime selle, mida me ise nimetasime pornoversiooniks, võtsime selle nii-öelda selle rahvaversiooni kaasa ja läksime tagasi poodi. Panime siis nagu selle klassikalise meie selle musta number kahe ühele poole ja siis teisele poole panime selle lilla purpurpunase jäätise lainetuse ja maasikatega versiooni. No mis te arvate, kumb võitis? Must. Keegi pakub midagi muud. Lilla, purpurpunane võidab. Täiesti selgelt. Üks ta poha, mis asendis inimestele meeldis see jäätise pakend rohkem. Ja me olime nagu väga nõutud sellepärast, et me tegime seda biomarketi poes, kus me eeldame, et käib nagu keskmiselt teadlikum tarbija, kes teab toidust, ta teab, mida ta tahab, mis, no see on selline eri pood, on, see on nagu ökotooted, selgelt keskmiselt kallimad. Ma ütleksin, et keskmiselt intelligentsem ostja võiks selle käia. On, et, no, et kui keegi teaks midagi, milline võiks hea pakend välja näha, siis peaks olema biomarketi poe külastaja. Ja siis me küll nagu käed vajusid rüppe, et see lilla või purpurpunane võidab, et mis me siis teeme, et kui me nüüd oma seda number kaks reeglit, ehk et küsime rahva käest, oleks järginud, et siis meie tänane jäätis pakend oleks näinud välja selline maasikatega. Aga no see oli tegelikult nii-öelda reality check, et kus me aru saime, et me oleme liiga kaugele läinud sellega, et peale seda testi, mis meil oli väga selge, et tegelikult me peaksime tagasi minema oma algse kontseptsiooni juurde, ehk et täna ikkagi jäätise pakk, lamu jäätise pakk on seda sama mustal, rahulikul, tahvli, motiivil, valges kirjas lamu. Ei ühtegi maasikatega jäätise lainetust. Vot, selline lugu. Ma ei tea, ma mõtlen, et mis selle loo moraal on. Et ma ei oska seda nagu täpselt sõnastada, aga mulle tundub, et see moraal on see, et kui sa teed mingisugust täiesti uut asja, nagu püüad mingit uut kontseptsiooni, uut kategooriat, uut toodet turule tuua, disainida, siis eelkõige sa pead usaldama ise ennast. Eelkõige pead sa usaldama seda, et sa oled ise endas teinud ära kodutöö ja sul on nagu idee. Sul on olemas idee, kuidas sa seda teha tahad ja sa ei löö kartma sellest, et äkki ei ole see täpselt see, mida nagu inimesed kohe ootavad. Vaata, Henry Ford on kunagi öelnud seda, et kui tema oleks küsinud rahva käest, et mida nad tahavad, on ju, et siis nad ei oleks öelnud, et rahvas ei oleks öelnud, et nad tahavad autot, vaid et nad oleks öelnud, et nad tahavad kiiremat hobust. Et mul tundub, et meie läksime ikkagi sellega liiale, et me läksime küsima rahva käest, et mida te tahate, ja nad ütlesid, et me tahame kiiremat või no, me tahame ilusamat karpi. Et me tahame sellised karpe, mida nad juba näinud on kuskil poeriiulitel, tehke samasugune, aga tehke ilusam, tehke veel ilusam, on ju. Et nii ei saa. Et kuna meie teeme Eesti esimest ökojäätist, siis me tahtsimegi teha midagi teissugust, midagi täiesti uut, ja me ei saanud seda küsida rahva käest, mis see uus on. Me pidime selle ise välja mõtlema. Vot, selline lugu. Aitäh. Nii, Jaan Fluberg, aga kui te oleks
Tähendab, te ei saanudki tegelikult teada, kui suur oleks müügiedu, kui oleks proovinud selle lillaga. Ei saanud teada, jah. Me olime valmis võtma seda riski. Aga äkki Leedus või Lätis proovida? Jah, Valgevene Leedu kindlasti võiks proovida. Evar raudseb selline küsimus, et kui palju, kas te ei kartnud, et kui te võtsite jäätise pakendi pealt ära maasikad ja jäätise pildid, et te kaotate välismaise kliente, kes tegelikult ei saa eesti keelest aru, et sinna peale on kirjutatud ökojäätis. Et noh, mina näiteks kuskil välismal käies, kui ma näen sellist musta pakendit jäätise riiulis, ma väga ei hakka ostma seda seal. Jaa, me ei saa öelda, et me kartsime seda, et me teadsime, et tegelikult meil välismaisi klienti väga palju ei ole. Et me tegimegi nagu Eesti inimesele, Eesti maitse järgi ja Eesti jäätist. See on 90% ulatuses Eesti enda toorainest. Et isegi jäätiste puhul, kuigi sa võid öelda, et see on nagu üks sama asi, on ju reeglina külmutatud, suhkrustatud piim, on ju, siis need maitse erisused on ikkagi väga erinevad. Maa nagu kultuuriti ja kliimati, et see on illusioon, et või tähendab, muidugi saab teha mingit keskmist jäätist, on ju, aga see on meie ülesanne, et me ei teinud kindlasti nii-öelda välis kliendile seda täna. Üno Siime, mina lootsin, et sa jõuad oma jutuga brändin, et mina käisin suvel Pärnus ja siis tüdrukud müüsid mulle seda jäätist otse vahvli sisse erinevaid sorte, et sa üldse ilma pakendita saad müüa seda. Jaa, seda on võimalik, seda jäätist on võimalik ilma pakendita ka müüa, sul on õigus. Minul on küsimus nüüd, kui pakendist edasi vaadata, et kui palju te sisulise tootearenduse juures oma klientidega arvestate ja neid kuulate? See on hea küsimus. Algul sellest võiks teise loo teha, aga algul arvestasime hästi palju. Me käisime ka selle raja läbi, et me tegime degusteerimisi niimoodi, et meil oli 3 erinevat varianti mango sorbetti, siis me läksime biomarketi poodi, panime nad välja ja kutsusime inimesi maitsma, et milline neist maitseb kõige rohkem. Aga jälle, et see, kui sa nagu, seal on nagu nii palju erinevaid maitseid, et ma täpselt ei tea, ma isegi olen püüdnud, mis see põhimõte siin on, aga mulle tundub, et sa saad ikkagi inimeste arvamust võtta arvesse siis, kui sul need mängureeglid on hästi paika pandud, et vali see või teine ja see on nagu puhtalt meeldivuse järgi on ja sa oled mõlemaga nagu nõus aksepteerima, et üks ta koha kumb variant tuleb, et siis sa valid selle varianti. Et meil nagu see lõpuks ei õnnestunud, et hakkad jälle mingi soovitusi tegema, et okei, et see mango sorbet mulle maitseb rohkem, aga pange sinna rohkem piima või et miks ta nii vähe kreemine on või mingisuguseks soovitusi hakkas tulema kohe. Et me täna teeme niimoodi, et meie nii-öelda see degusteerimine on läbi välilettide. Et kui me oleme kuskil laadal või väliüritustel, et siis me pakume seal ka oma uusi sorte ja küsime selle järgi nagu tagasisidet, et kas inimestele meeldib ja kui nagu midagi meeldib, et siis me järgmise samuna paneme ta karpi ka. Et see on see protsess. Arvo Loots, Mainor Ülemiste. Mulle hästi meeldis su lugu. Ja tegelikult ma olen maru hea meel, et valit tuli selline, et muidu oleks olnud veel üks kirev karp ja ei oleks mingit eristumist. Aga mis mulle vaadates silmakas on see, et see sama ekopood, kus sa pilti nüüd silme ette manada, pildi järgi ei saanud aru, kas see oli tegemist ekopoe või keemiapoega, sest ainuke need disainitud pakend oli teie oma. See oli seal kommentaar selline. No see vist jah oli nende kodukeemia osakonnas oli see, kus me tegime. Kas on veel küsimusi? Minul oleks vahepeal küll üks küsimus, et jäätis on ju teada-tuntud laste lemmik magustoid. Kas te kuidagi ka oma toodet tehes mõtlesite laste peale, kas te nende arvamusi ka võtsite? Ei, tõsiselt me ei mõelnud laste peale üldse, ainult isenda peale. Jah, sest et laste jäätised on ju olemas. Samamoodi, et kui ma tahaks teha laste jäätis, siis ma peaks tegema sellise 5 erinevast värvikombinatsioonist sellise mahlapulga ja sinna veel mingisuguse väga värvilise pakendi ümber on. Ja see ongi see, mis neile meeldib ja mis on täitsa okei. Aga mida me oleme ka kuulnud on, et meie jäätis on pigem
pigem selline, et mida küll ostetakse perele, on ju, aga hakatakse sööma siis, kui lapsed magama lähevad. Väga hea. Aga ma ise peaks ka tahaks kiita, et väga huvitav lugu oli, ainult sa sellest lõpust läksid kuidagi väga kiiresti üle, et otsustasite ikkagi selle täiskasvanuliku ja versiooni peale, aga sa ei ole tegelikult Lamuusi üksinda. Et te olete kahekesi, kas see otsus tuli konsensusena või oli teil sellist vaidlemist ka? Ei, siis ta tuli juba paratamatusena, et siis oli kõigile nagu selge, et nagu teine tee oleks olnud nagu väga imelik tee. Ja see oli selles mõttes, oli konsensuslik. Et see oli juba, konsept oli välja mõeldud ja pakendi muutus oleks tähendanud kogu konsepti muutust. No nagu ma alguses ütlesin, et meie jaoks pakend on kindlasti väga oluline. Ja tähendab design ka väga oluline, aga ta ei ole kriitiline. No, ma just rääkisin siin ennem seda esinemist Ville Ehega, et ma arvan, et see on tõsi, et kui sulle nagu mingi asi nagu pakendi järgi meeldib, on ju, aga sa oled seda nagu, noh, ühe korra maitsnud, on ju, et siis nagu pakendi pärast ei tule seda uuesti ostma, on ju. Et üks ta puha, kui värviline, kui stiilne see pakend on. Et ikkagi nagu A ja O on see jäätis ise ja me võime rääkida, et kuidas seda jäätist siis nii-öelda disainida või arendada, on ju. Aga meie jaoks jah, nagu see disain või pakend on nagu, mis väga saab toetada seda üldis brändi. Suur aitäh! Jah. Aitäh!